Kei aku whakateitei ki te whenua, aku whakatamarahi ki te rangi, tēnā tātou katoa. Mōrena ki a tātou, kua kua whakapā piripiri mai ki tēnei pāho mataora o tātou, o Aukaha News, Tahu News rātou ko Te Reo o Te Uru, kei konei mātou ki Ohotūtaihi mō te kaupapa nui whakaharahara Te Mana Kuratahi. Āe, kei konei, kei taku taha, tētehi o ngā manu tīoriori, te māreikura o Tauranga Moana, tēnā koe. Tēnā koe Te Kawa, otirā ia tēnā koutou katoa e mātakitaki mai ana i te hāneaneatanga o wā koutou kāinga, e mihi nui ana ki a koutou katoa, tēnā koutou, mōrena! Āna, i tēnei wā me whakawhiti atu ki waho rā, kei reira a Maioha rāua ko Shakayla. Tēnā koe Te Kawa, otirā tēnā koutou katoa e mātaki mai nei. Kei konei māua tahi a Shaq, kei muri rā i tēnei whare o te Mercury Bay Park Arena. Ana, kei te titiro anō hoki kei muri i au, te whare tūtaua o Tauranga Moana, Tauranga Tāngata. Engari, ko Maioha Pānapa tēnei kei te huri te rākau ki a ia. Āe rā, nā, nō reira e te iwi, ko Te Waipounamu tēnei, ko Shakayla Andrews Alapaki e mihi atu nei ki a koutou katoa i tēnei rā. Arā, kua tae mai ahau, he tuatahitanga tēnei, kia tae mai tēnei ki tēnei o ngā whakataetae, arā, ko te Mana Kuratahi. Ā, kua tae mai ngā kapa e ono mai i Te Waipounamu, mai i ngā kapa 62 ka tū ki ngā atamira i ngā rangi e heke mai nei. Nā reira, hīkaka katoa ēnei kapa e ono kua tae tawhiti mai i Te Waipounamu kia takahi i tēnei atamira. Ka wani kē. A kāti rā, kei te huri te kōrero, te rākau kōrero ki te reo o te uru, kei reira tonu a Regan. Kei a koe te wā. Tākiri tū te mana Māori motuhake, tākiri tū te mana o ngā kura tuatahi kua tau nei ki roto o Tauranga Moana i tēnei te rangi tuatahi o te whakataetae taioreore nui taioreore nei o Te Mana Kuratahi ko Regan Paranihi tēnei, he kākā tēnei nō te reo o te uru kua pae mai nei ki Tauranga Moana ki tō whenua taurikura. Tēnā koe e hoa, otirā tēnā tātou katoa e te whānau. Ko Justine Murray ahau, nō te teihana o Moana Radio, te reo irirangi o Tauranga Moana, nōku te hōnore ki te whakapāho atu tēnei kaupapa hōhonu ki a tātou katoa. Tēnā rawa atu koe. Ā, e whakariterite ana ngā kura, te hau kāinga i tēnei wā tonu, heoi anō, ā, kia whakahoki i te rākau kōrero, ā, ki te reo taioreore o Ria rāua ko Te Kawa. Tēnā kōrua. He ataahua te kite i ā tātou whānau nō, nō te motu kua tae mai, ā, ki te pāho atu i ō rātou rohe i tēnei kaupapa, ā, ki te motu tonu. Engari, i tēnei wā e whakarite ana a Tauranga Moana kia, i ngā rōpū o Mātaatua whānui, o Takitimu, kia pōhiritia mai te motu ki runga i a Tauranga Moana mō tēnei kaupapa. He aha ō mōhiotanga mō ngā whakaritenga o tēnei pōhiri me ngā kapa kei tō mātou taha? Ā, ki taku mōhio, ahakoa kua, kua hau mai te motu i raro i ngā kaupapa o te waka pererua, ko Mātaatua tērā, ko Tākitimu tērā, ā, te āhua nei kua whakakao mai a Mātaatua waka whānui, nā reira, te āhua nei, Mātaatua te karawhiu, Mātaatua te taera, Mātaatua te pōhiri. Weri, weri e tae mai i tēnei wā tahuri atu ki a kōrua Regan rāua ko Justine. Āe, tēnā anō tātou, tēnā anō tātou i tēnei wā. Āe, 10 katoa ngā kapa haka ka tau mai nei nō, nō te whānui o ngā roherohenga o te reo o te uru, ā, ko tētehi, ā, ko ngā reo o Kōkōhuia nō Te Awa Tipua o Whanganui, ā, i puta atu tētahi o ō mātou kai kawe kōrero ki te kōrero ki te kura, kia kite he aha rā ngā kura ka kite ki konei, ki te Mana Kuratahi. Mātaatua! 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 He waiata tangi, he waiata pouri. Ka whakamaumahara i ngā mate kua wehatu i tēnei tau. Ko te aronga matua o tō tātou kura kia hua ngā tamariki ki ō rātou taumata tino teitei i raro i ngā tikanga, ngā waiaro me ngā waipainga o Te Atihaunui a Paparangi. Kua pai, ehara i te mea kua roa engari nā runga i te mea katahi anō i tū ngā tuakana i tērā atu wāhanga, nā reira he poto, he tere, kia tere te tutuki i ngā mahi. So, i pai. rite mātou, tōna rite, engari mō ngā tamariki nei, hikaka rawa, kia puta atu i tā rātou rohe, ā, kia mātakitaki atu i ētahi atu kura, ā, anō hoki he, he reanga tēnei e kaha whaiwhai i ngā rōpū kapa, ā, puta noa i te motu, āe, nā reira he hīkaka. He pai ki ahau te um, haka wātea me te poi, cause ko ngā āringa te mea nui. Ko te mea matua kia hari, kia koa tō mātou tū, um, engari kei te haere tātou mō tētahi waka taetae. So, me eke ki te taumata. Ko tētahi o, o a māua ko taku taina kaupapa nui, ā, he, he whakarauora i ngā waiata tawhito, ā, ngā waiata i titoa e ngā tauira o mua, ā, kia whakarauora i ērā waiata, ā, kia haria te mana o Kokohuia ki runga i te atamira, ā, kia mōhio hoki ngā, ā, ngā tauira nei, ā, ka taea, ahakoa ngā aupiki me ngā auheke, ka taea tonu rātou, ā, āe, engari he pupuri i te mana o Kokohuia, he kawea i ngā waiata tawhito o ngā tauira tawhito. Ko te whāinga nui mōku, ā, kia whakahoki ngā tauira tuakana, Pea, tuatahi ngā tuakana ki ā rātou teina, ā, ko ngā tauira tawhito he hoki mai ki te whakaako i ā rātou teina, ā, te para i te huarahi, ā, māua ko taku taina, koia tā māua, he para i te huarahi, ā, kātahi he whakawātea i taua huarahi kia, kia tae mai ngā tauira tawhito, kia tae mai hoki ngā tuakana, ā, ki te ārahi i ā rātou teina, ā, anō hoki kia tū hei kaiako haka i roto i tō rātou ao haka. Kaua e āwangawanga ki ngā mahi a Tānerori, a Hinerēhia. Ehara tēnei he mahi māmā, engari me eke tātou ki te taumata o angitu. Ko tētahi o ngā kura nui e whāia ana e tēnei kura o Kōkōhuia nō Te Awa Tipua o Whanganui ko te hahū ake i ngā waiata o nehe, i ngā waiata tuauki o te kura anō rā. Ā, hei āpōpō, hei te hauwhā, ki te whā karaka i te ahiahi, ko wai ngā reo o Kōkōhuia. Ka hoki atu ki a kōrua ngā kākākura o tā tātou hōtaka. Ā, me te aha, ko tētehi o ngā kapa tuatahi o Te Arawa Waka ka tū ki mua i te motu ki konei ki Te Mana Kuratahi, ā, ko te kapa haka ko Te Wharekura o Ngāti Rongomai tērā he kapa kua roa e whai wāhi ana ki tēnei o ngā whakataetae ki tēnei kaupapa i whai wāhi atu mātou a Aukaha News ki te kōrero ki a rātou me te kitekite atu i ā rātou kaupapa e whakarite ana mō Te Mana Kuratahi 2025. Hui e, tāiki e. Manini waka, tere waka, tere ki hea, tere ki tai, mai ki tai, hiki hikitia. Whakahapai mai e, nau mai e te iwi. Ko te kaupapa o to matou tu ko te maramataka Maori. Kare e te tangata i te mohio He aha te maramataka Māori, he aha ngā ingoa o ngā maramataka Māori anō hoki, nā reira, he mea pai kia mōhio um, tōku kura ki ngā ingoa o ngā whetū, o ngā marama. He, he mea tino nui, nā te mea kāre te maha o ngā tamariki e taea ana te tū ki te papa whakatū waewae mō te ā-motu, e taea ana rātou te tū ki ngā whakatatau ā-rohe anake. Me whai kōtua ahau ki toku rōpū, nā te mea i kī toku tuakana, mēnā pērangi koe kaitātaki, me whai kōtua, me kī ki a rātou ki te kopia me te papahau. E hikaka ana ngā tamariki katoa ki te tū, nā te mea kei te tū ētehi Tau rima? he hikaka ana rātou. Kei te whiri ngā rārangi i tēnei rā, so he tino mataku ahau. 3, 2, 1, tukua! Ka hikaia te ahi o maumahara i au e tamariki ana, ka huna i te mea he whakamā nōku. Engari ēnei, ka haratau anō nei kei te tū ki te papa tūāwae. Reanga anō tēnei whakareanga. Huri noa i Aotearoa, au e kōrero ana, kaua mō Te Wharekura o Ngāti Rongomai anahe, kei te kite i te kiri māia ia i roto i a rātou katoa. E taea ana au te tū ki tāku tino wā ki te papa whakaterāwai. E taea hoki ana au te whakatinana i ngā mahi a Rehia ki te ao. Tino hikaka ana ahau, nā te mea ko tēnei tōku tū whakamutunga mō te Manukura Tau. Wehiwehi ana te ātaahua hoki o tērā kapa o Te Wharekura o Ngāti Rongomai. E hīkaka ana rātou kia tū ki runga i te papa tūwaewae nei ki te Mana Kuratahi 2025. Āhea, tū ai tēnei kapa o Te Wharekura o Ngāti Rongomai mā rātou te rā tuatahi hei whakakapi, hei te haurua ki te rima karaka e taima i te ahiahi, 4:45 pm, tērā Te Wharekura o Ngāti Rongomai ki konei haurua ki te ahau wha ki te rima karaka i te Mane e taima. Ko rātou tētehi o ngā kapa tuatahi o Te Arawa waka ka tū ki konei, ki Oho Tū Tāihi. I tēnei wā e whakarite ana ngā kapa haka me ngā kura o Tauranga Moana mō tēnei pōhiri, me te aha, he, he, he haka pōhiri hou e whakarite ana, kua whakarite e rātou e kitea ana i tēnei wā. Te ātaahua, te hirahira. Āe, koirā ko ngā rōpū maha o te motu me ngā rōpū o Mātaatua o Takitimu e whakarite ana kia pōhiritia mai, e pōhiritia mai i te motu ki runga ki a Oho Tū Tāihi ki runga i a Mercury Bay Park Arena ki konei ki Tauranga Moana. Ā, i tēnei wā e, e, e hirahira ana te kite o tātou rangatahi, o tātou tamariki e whai wāhi ana ki tēnei kaupapa. Ā, tērā pea, kua, kua kaha tātou e kite ana. Ka, kāore noa iho ko ngā kura o Tauranga Moana tērā e whakarite ana mō, mō te pōhiri. Ko ngā kura, ā, ka whai wāhi mai ki tēnei kaupapa o Takitimu, o Mātaatua, o Te Moana a Toi whānui kua tae mai. Āe, ā, tahuri atu mātou ki te kura takawaenga o Rotorua, kua, kua 20 tau te whānau Webster, a Talitha Webster, arā, me ōna tungāne, e whakariterite ana i tēnei kura. Kua, kua whakatōhia i te ao kapa haka, i te ao Māori ki roto i tēnei kura. Nō reira, kua kite. kite hoki i te whakawhanaketanga, ā, hei tā Talitha Webster, kua kite ngā tamariki o ōna tamariki tuatahi, ā, i whakaako e ia, e whakaako e rātou, ā, kia whai wāhi ki tēnei kura, kia whai wāhi ki tēnei kaupapa o te kapa haka. I tēnei wā ka tahuri atu ki tērā pūrongo. He tino harikoa tātou, he tino harikoa ngā kōtiro, ngā te mea kei i te wā kua haere tātou ki Tauranga, kei te haere tātou ki ngā restaurants, so he tino harikoa ngā tamariki ki te haere ki Tauranga. Ki ētahi o ōna whakaaro, nā te mea he kura auraki tātou, kore he Māori tātou. We can like show to them that nā te mea he kura auraki tātou, that doesn't mean we, we ain't Māori enough for the, the competition. I hear that quite a lot, like outside of school, because our classes are normally English. Who are you to tell us that we're not Māori? He uaua mā ēnei tamariki ki te puta atu ki roto i ngā kaupapa Māori, Kei reira ngā tamariki Māori e kī atu ki a rātou, oh, kei kura auraki kē koe. He ehara koe i te Māori. He, he, he pono ērā kōrero. Kua rongo kē tō mātou whānau. He kura, i tipu mātou i te kura auraki hoki. Nō reira, i kitea i te taumahatanga o te noho a Māori ki roto i te kura auraki. Hei! Hei! Mā tēnei ara o ngā mahi a Rēhia, ngā mahi a Tānerore e ārahi i a rātou kia rapu i aua huarahi, ā, kia hono anō ki tō rātou tuakiritanga, tō rātou ao Māori. I wanted to do it cause I wanna represent my culture and stuff. We gotta show the school that we're the tuakana. Ko tētahi whāinga mō te tū ki te show them ngā he Māori tātou katoa. Ko te reo te take. Ko te kapa haka tērā o Te Kura Takawaenga o Rotorua, Rotorua Intermediate, ā, te kura tuatoru ki taku nei mōhio o Te Arawa waka ka tū ki mua i te aroaro o te motu ki konei ki te mana kura tahi, ā, kei au te, te wātaka i tēnei wā e taima, ā, hei te 20 miniti hipa i te 12 karaka, te poupoutanga o te rā, ā te Tūrei tū ai tēnei kapa, Te Kura Takawaenga o Rotorua. Te Kura Takawaenga o Rotorua will be standing at 12.20 um, on Tuesday, the time of the 4th of November. Ki konei, uh, ki Te Mana Kura Tahi, hirahira ana uh, te kite i a rātou e whakarite ana i a rātou anō mō tēnei kaupapa, uh, i a rātou e e whakarite ana i a rātou uh, mō tēnei kaupapa. Ā, i tēnei wā, uh, ka tau, huri atu ki tō mātou uh, tuahine uh, o Tauranga Moana, E mōhio ana mātou kei roto nei i tēnei wā ko ngā kura o Mātaatua waka, engari ākonei, hei te wiki, hei ngā rā e tū mai nei ka tū ko te kura kōkiri. Āe, āe, e hika mā, ko te kura tuarua nō roto mai o Tauranga Moana ka tū hai te Tūrei, ko te kura kōkiri. Kia rite! Pai ana ngā mahi kua mutu pea i te hōtaka, kua ānini ngā māhunga o, te, o ngā kaiako, engari āe kei te pai, kei te pai haere. Nā te mea, i ngā tau whai mua, kāore mātou kua tū ki tētahi atamira pēnei te nui. Nui ngā kohete, heoi, kei te, kei te āhua wehi, engari ko te painga kia tau, kia tau te wairua, kia kaua i manawa rere, engari, āe, kei te pai ngā tamariki, ki taku kite. Tino kite i te hiahia, i te hiakai, Kaua anake a te, a ngā tamariki engari anō a te whānau. Koirā te tūmanako, koirā hoki tā mātou hiahia kia kite te whānau i te pito mata o roto i ngā tamariki i roto i te ao haka. Kia whakatauira i ahau, anō hoki i tōku reo, i tōku mana, i tōku whānau hoki. Kei te tino pīrangi tēnei kapa kia whai wāhi ngā iwi, ngā kura katoa ki tēnei tauranga, ki tēnei moana. Ko tā mātou mahi he whakakōpā i ngā iwi ki runga i te mana kura tahi kia pai ai ngā haerenga. Ko Te Kura Kōkiri tērā, te kura kaupapa Māori o Te Kura Kōkiri, e whakarite ana i a rātou ana kia tū ki te mana kura tahi. Āwhea tū ai tēnei kapa? Āe, ka tū tā tātou kapa hei te, hei te Tūrei, 10 meneti ki te kotahi karaka hei te ahiahi o te Tūrei. Nā reira e kare mā, ki te hiahia koutou te mātaki i a rātou, tēnā, mātakihia. Āna, ā, ko rātou te rōpū tuarua o Tauranga Moana ka eke ki te mana kura tahi. Ā, he aha pea ō kōrero mō, mō te hirahira o tēnei kaupapa ki roto i a Tauranga Moana? Oh. Harakoa ana te ngākau i tēnei wā tonu. Harikoa rawa atu a Tauranga Moana i te whakaeketanga mai o te motu ki runga i a rātou, otirā ia i runga ki tēnei whenua taurikura o Ngā Pōtiki a Tamapahore, ko rātou te mana o ēnei whenua. Nā rātou anō tēnei pōhiri i whakarite. Nā reira, e mihi ana ki ngā mana, ki ngā reo o roto mai o Ngā Pōtiki a Tamapahore, me ngā hapū karangaranga o tēnei takiwā, tēnei moka o Tauranga Moana. Ko te tāhuna o Rangataua tērā e karekare mai ana i waho rā, nō reira, e kare mā, nau mai, whakatau mai ki runga i a mātou o Tauranga Moana, Tauranga Tangata. He ātaahua te kite o mātou tamariki e whai wāhi ana ki tēnei kaupapa, e whakarauora ana i ngā mahi kapa haka me ngā whakanikoniko o rātou i roto i ngā mahi. He ātaahua rawa atu. E kite ana ahau i te taera, te taera kākahu o ngā tamariki, i a rātou e pīataata mai ana i tēnei wā tonu i mua i tā rātou tū ki te atamira, nā reira, kāre e kore, Kei te tino hīkaka rātou ki te tū ki runga i te papa whakatū waewae i tēnei wā. Tētehi atu o ngā rohe ka whai wāhi mai ki tēnei kaupapa ko Tainui waka tērā i tēnei wā, ka tahuri atu ki a Maioha. Tēnā kōrua, a kāti rā, tēnā koutou katoa. Ā, e te iwi, ka tae mai ētehi o ngā tāngata, ngā manuwhiri hei whakarite mō te pōwhiri, ka whakarite mai nei, ana, kei te kite koutou i te whare tū taua o Tauranga Moana hei whakarite anō hoki mō ērā o ngā manuwhiri ka tae mai. Ā, kāti rā, kei te huri atu te titiro ki tētehi pūrongo nō tētehi kapa nō te rohe o Tainui waka ka tū a Te Tūrei e te whānau, a te hauwhā, i te whā karaka ka tū mai tēnei kapa nō reira kei a rātou te wā ko tēnei te pūrongo o Te Wharekura o Kirikiriroa. Ko te kaupapa nui, arā, ko te reo rangatira, ko te reo Māori. He taumata anō tēnei kia, kia kī te, te ao whānui i te ataahua a tātou tamariki Māori. Ko te momo tū a Te Wharekura o Kirikiriroa, He tū Māori, ehara i te mea he whērehe ngā ā-ringa. mahinga, heoi, ko te whakapono nui me te whakapuaki i tā tāua whakapono te mātua o ā tātou mahi. Ko te hoa haere o te āwangawanga, ko te harikoa. I tēnei wā e rongo ana i tō mātou kapa i ngā āhuatanga e roa. Heoi, kua rite tātou a Te Wharekura o Kirikiriroa te whakaatu i te momo o tō mātou haka. Mo Te Wharekura o Kirikiriroa, he mahi i te mahi Māori. Koina te marau ki konei. Pai a tuhituhi pānui, engari koia ko ngā pukenga kia āhei ngā tamariki ki te mahi i ngā mahi Māori. Hoi anō, kia mātua rā ko tēnā ki ngā aronga a ngā tamariki. Kotahi tonu ngā whāinga o tā mātou kapa, ko te whakatinana i ngā pou o tā mātou whare haka, e mea nei, Haka mō te mōtunu atu. Kia tutuki mātou i tēnā, ka harikoa mātou. Ahakoa wētahi kāre anō kua tū ki runga i te atamira hakahaka, he haka te kai, pō noa, ao noa, Mane ki te Paraire, arā noa atu, ka, ka hōhā pea ngā mātua ki te rongo i te, i te hamahama o te, o te wāwae i te haka. Hoi anō, koia te tikanga e tukua mai, e tukua ngā tamariki kia haramai ki tēnei kura. A kāti, koina tētehi o ngā kura hei whakakanohi mā te rohe o Tainui waka Tainui tāngata. Ā, kia mārama ai ki a koutou katoa, ā te Tūrei ka tū tēnei wharekura o Kirikiriroa, ā te hauwhā mai i te whā karaka i te ahiahi, Ko rātou te kura tuarua hei whakakanohi mō tērā iwi, engari ka huri atu te kōrero ki a, ki a koe i tēnei wā, Regan, kei a koe te wā e hoa. Mātaatua tāwharautia koirā ngā kupu i puta i te haka kātahi anō ngā tamariki nei, ngā taitamariki nei, ka whakaharatau, ka praketihi rānei, ā, mō te makiu tāngata ka whakaeke ki runga i a rātou hei te 11 karaka. Nō reira, kōrero mai ētahi āhuatanga hirahira mō Tauranga Moana. He nui nā hirahiratanga e hoa. Ko tēnei te pito o te ao. Nō, nō reira, um, i, i nanahi rā i whakaeke mai te Kura Kaupapa Māori o Wairarapa ki tōku marae o Hūria. Kātahi te mīharo hoki o ngā tai tamariki me te hunga rangatahi, ā, i whakaputa atu i wā rātou kaha, ā, tētahi mōteatea ātaahua, nō reira kei te kite ahau i tērā momo, nē, ā, ko ngā uri whakaheke, ko ērā nā tira matatini mō nā tau e heke mai nei, nō reira, e ra, he rawe. Āe, tika tau, tika tau. Heoi, i tēnei wā tonu, ā, ka peka atu tātou ki tētahi o ngā kapa haka ka tū i tēnei wiki, ā, nō roto mai o Taranaki, Ā, ko Rangiātea tēnei kura, tēnā, anei rā te pūrongo. Ko te kaupapa ka kawe atu ki te ki ngā whakataetae ko te pāuatanga o Pariaka. I te mea ko tērā te rā ka Whakamanawatia te rā o te pāuatanga kei Pariaka. Reira, ko tētahi o ngā tino kaupapa e kawea nei e tātou, ko te pāhuatanga o Parihaka me te tuku i ēnā kōrero ki te motu whānui. He aha i pēnā ai? Nō te mea he kōrero nō te takiwā nei, hoi anō e tū whakahirahira ana tā tātou kapa i te tuarima o Noema, arā, koirā ko te rā o Parihaka. E pai ana au ki te wā titira i te mea e reka te rangi e me he pai ngā kupu o te wā titira. Kua roa te wā. e tatari ana te kite i a ia te tū ki, ki roto i tona tūranga. Tēnei tūranga, he mea nui tēnei ki a, ki a ia i te mea kua tae te wā, he mokopuna nō Kui Whero hoki, nā reira he pai te kite i a ia kua tino tipu i roto i tōna ake. Ka panoni ētihi o ngā wā he uaua, ētihi o ngā wā he āmaimai, ētihi o ngā wā he harikoa. Ko te painga i roto i tēnā, ka eke tahi mātou, Ā, kua kite au e maha ngā kare ā-roto, ehara ko ahau noa iho, ko ngā tauira hoki, nā runga i te, te pukumahi. Kia pono ahau, kua 20 wiki tātou e whakawai ana, ā, hoi anō i roto i ngā marama e toru kua hori, ā, kua tino, kua noho ki ngā wānanga pō, kua noho ki ngā marae, kua noho ki ngā kura pō, ā, nō reira e hīkaka ana ā tātou tamariki. Kei te hīkaka ana au ki te whakaatu i ō mātou rōpū ki te whakataetae ā-motu mō Te Mana Kura Tahi. Ko ngā tamariki o ngā tātara kihi ēnei o Te Kāhui Maunga, he taera anō tō rātou. Arā, ka kite atu tātou i te atamira, kāre mō te whāki i ēnā, i ēnā taera. Hoi anō, ko te ū i ngā tikanga me ērā taera o tō tātou maunga tītohea, ana. Ko te pārekereke o Rangiātea tērā, ā, i kōrero atu tētahi o ā mātou kaikawe kōrero ki tērā o ngā kapa haka, me te aha ko tētahi o ngā tino kaupapa ka kawea mai rā e rātou ki runga ki te papa tūwaewae i tēnei wiki, ā, ko te Taranakitanga. I kite e tātou i tētahi āhuatanga nui whakaharahara o roto i ngā purapura ki Te Matatini, kāre e kore ka ekea rā e tēnei kapa haka he taumata anō ki konei ki te Mana Kura Tahi. Ā, heoi, hei ā Wenerei tēnei kapa haka tū ai ki te papa tūwaewae, hei te 10 meneti ki te rua karaka i te ahiahi. Ka hoki atu ki a kōrua e ngā kākākura o tā tātou hōtaka. Tēnā koe. Tēnā koe kei taku hoa. Ai, kei te huri atu tō mātou nei uh, titiro ki tētehi atu kapa nō te rohe o Tainui waka e hoa mā. Nō Ngāruawāhia tēnei kapa, nō Te Kura Kaupapa Māori o Bernard Fergusson. Ana, nō reira, kei konei te pūrongo. He āhua mataku ahau i te mea koinei taku tū tuatahi hei kaitātaki mō tōku kura. Engari e hīkaka ana au mō tōku kapa. E harikoa ana au nā te mea kei te kawe au i te mana o tōku whānau me te mana o te kura anō hoki. Ko te āhuatanga o tō mātou tū, He tū Māori. Ko te whāinga matua o tō mātou tū ko te kawe i ngā mātāpono o te Kīngitanga. He whakapuaki o ngā ōhaki a Te Puea, mahia te mahi hei painga mō te iwi. A kāti, koinā ngā kōrero mai i Te Kura Kaupapa Māori o Bernard Fergusson e hoa mā. Ā, ā te Wenerei ka tū tēnei kapa, ā te ahiahi, ā te 15 meneti mai i te toru karaka i te ahiahi ka tū tēnei kapa ā te Wenerei. Nō reira, kia whakamōhio ai ki a koutou mēnā e hiahia ana koutou ki te mātaki mai ki a rātou. Engari i tēnei wā kei te tahuri atu te rākau, ā, ki te kawa kei reira tētehi atu kaikōrero. Ā, kia ora e tātou e tae mā kei konei, kei taku taha ko Yoland Tipuna o konei o Tauranga Moana, tēnā koe e te māreikura kua whai wāhi mai ki a mātou i tēnei rā. Ā, kōrero mai, e whakarite ana ngā tamariki, e whakarite ana te rohe o Tauranga Moana, o Mātaatua whānui, o Te Moana-a-Toi, kia whakaeke mai te motu ki runga ki a koutou mō te mana kuratahi. He aha te hirahira o tēnei kaupapa ki a koe? Ā, tuatahi ko te hirahira ko te, ā, te pōhiri i ngā iwi i te motu whānui ki runga i a mātou o Tauranga Moana. Ā, tuarua, ā, kua kōrero kētia tāua, ā, taua kapa ā-motu, taua whakataetae ā-motu i tū ki konei i ngā tau 50, 60, ā, kia mōhio mai koutou i te motu, ā, koinei te kāinga o te whakataetae ā-motu kapa haka i tū i ngā tau 60 me te 50, ā, tae noa ki te 71. Ko tō tātou pou o nā, o te pae whiriwhiri a Turuhira Hare i tū ki aua whakataetae, ā, mō te kapa o Ruātoki. Wētahi o nā kapa e. E tū tonu ana i te rā nei i tae mai ko Ngāti Rangiwewehi, ko Ngāti Pikiao, ko Ngāti Whakaue, ko Waioweka, ko ngā kapa ā-iwi, nē. Ā, nō reira, hirahira rawa te hoki mai o te kapa haka ki tōna papa tuatahi. Āe, ka kāre kore he tauhou te nuinga o mātou ki ērā kōrero, he ātaahua tērā. Ā, me te aha, tēnei whakataetae, tēnei kaupapa, he, he puna mō te, mō te kapa haka. Ngā tamariki ka whai wāhi ki tēnei whatārangi, ki tēnei papatūwaewae, ka eke ki ngā kura tuarua, ā, waihoki ki ngā kapa o Te Matatini. Pēhea ō whakaaro ki tēnei? Oh, ka rawe tērā. Kua tino waimarie ngā mokopuna i wēnei rā. Mēnā ka hoki au ki te wā i au i tērā pakeke, e taitamariki ana, kua korekore wēnei, wēnei mea. Karekau he whakataetae ā-rohe, he whakataetae ā-motu. Ā, ināianei, ā, 60 pea nā kura ka tae mai ki te kawe i wā rātou mahi, ā, me, te, te pai rawa, ā, i kī mai koe he puna, āe, tino puna tēnā. Tērā pea ko te puna nui o nā momo kapa katoa, ā, ko te mana kura tahi. Ā, mai konei ka tae atu ki nā kura tuarua, ka hoki mai anō ki Tauranga nei a tērā tau. Ā, ko taua puna anō ka tae atu ki Te Matatini, ko, ko ora rawa te kapa haka, ko ora rawa te ao Māori i te mana kuratahi. Āe. Kāre kore i tēnei wiki ka kaha rangona ai ngā kōrero, ka kaha rangona ngā kōrero e pā ana ki a Mātaatua Takitimu, ki a Tauranga Moana tonu. He aha pea ngā mea e hiahia ana koe te kite i tēnei whakataetae? Ā, e hiahia ana kia kite i a koutou. Mauria mai wā koutou momo, wā koutou kawa, wā koutou āhua, wā koutou taera. Kua mōhio kē mātou o Tauranga ki te āhua Tauranga, ki te āhua Mātaatua, ki te āhua Tākitimu, nō reira, mauria mai te motu ki runga i tēnei papa kia kitea. Ā, tēnā koe te māreikura mō kua whai wāhi mai ki a mātou i tēnei wā. Ā, i tēnei wā ka tahuri atu ki a Tauranga Moana tonu ki a Justine he, he manuhiri tōna. A tēnā koe Te Kawa, otirā e te whānau kei konei ahau, a, ki, te, ki tāku nei taha, ko taku uh, co-host me kī, i runga i te teihana Māori o Moana Radio, ko Paewhiri, nō reira, Ngairo Eruera, tēnā koe, hoa. Tēnā hoki koe e te tuahine. Ka pai tā tāua mahi pea i runga i te, te reo irirangi pai kē atu i tā te whakaaturanga nei. Āna, āna. Engari he, he tangata pukumahi koe, nō reira, kei konei koe ki te tautoko i te kaupapa nei. Kōrerohia uh, he aha o, ai, wheako, whakaaro e pā ana ki tēnei kaupapa nui. Ā, ka pai. Tuatahi e whakakanohi i tō tātou pae, ā, otirā i ngā karangatanga iwi o tō tāua moana. Āna. Ā, wāhanga nui tērā, ā, wāha, mahi nui mō tēnei rā, me kī ake. Engari, ko te, te nuinga o te, te haepapa kei runga i ngā pokohiwi o ā tātou tamariki, inā kē te rau tamariki kei muri i a tāua. Hoi anō aku wheako, ā, tangata haka i roto i nā tau, e whakaaro ana ahau me rītaia, ka mātakitaki te pai o ā tātou tamariki, ka mārama ki ahau, me whakairi te pipi. Āe, āe, koinā, koinā. Ā, nō reira, mō te wiki e, e heke mai nei, ka haramai tētahi āhua, ko te whakataetae o te, o nā taitamariki, nō reira, kāre e kore, he whakataetae kei te haere, nē? Ko te whakataetae tuatahi i roto i te hui Māori e hoa mā, ko te pōhiri. Āe, koinā. Whakataetae atu ana, whakataetae mai. Āe. Te āhuatanga ki ngā karanga, ki ngā kōrero, ka whakatakotohia ki runga i te takapau kōrero i tēnei rā. Tatū rā ki te roanga o te wiki i ngā mahi a tātou tamariki. Āe, kei reira, kei reira tērā wairua hōhonu o tātou te whakataetae. Nō reira, ki te tīpakohia tō kōrero, tō whaikōrero i runga i te pae, he He mahi uaua tēnā i te mea ka tae te tini me te mano? Āe, me mārama, me mārama koe e tae atu ana ki roto i a koe. Te tini o iwi e taetae mai ana i tēnei rā, nā reira kua āhua mārama kē i te mea kua rua tau, whā tau, ono tau e whakariterite haere ana tātou i konei ki tēnei tūāhuatanga. Ehara i te mea he ngāwari ake, engari he mārama ake. Haere mai ana te tini a Tīpatere huri noa i te motu ki runga i a Tāne. Kia ora, nō reira, kei te tātari tō tūru māu, a Ngaero, tēnā koe e hoa mō ō kōrero. Kia ora, tēnā koe. Otirā, me whakawhiti atu tātou ki a Shakayla. Yeah, cool. Ka, ka huri taku titiro ki Te Waipounamu, ki te Kura Kaupapa Māori o Te Kura Whakapūmau i te Reo Tūturu ki Waitaha. A, arā, ko rātou e tū ana hei te rangi o te Wenerei, ā, ko tā rātou hiahia kia tukuna i tā rātou katoa he runga i te ātamira, anei te pūrongo o Te Kura Whakapūmau i te Reo Tūturu ki Waitaha. Ki te poi! Ki te tino harikoa, hikaka hoki, engari just a little bit mataku nā te mea ko au te kaitataki and me arahi au te kapa. Kia tū rangatira hei kaitātaki. Ko tō mātou whakaeke e kōrero ana mō tō mātou whare haka, tō mātou whare tapere, ngā mea me ako ngā tamariki o Whakapūmau i a rātou i konei i roto i tō rātou whare haka. Tino rata au ki te like motete i te timatanga me te like haka i te whakamutunga. Kei tō mātou taha ētahi tamariki kua roa e piri ana ki te rōpū. Ko Te Arini tētahi. Koinei pea tana tū tuarima mō tēnei kapa. I pokaina taku turi e rua wiki i mua. I tērā wiki kore au i tae te heke, engari i tēnei wiki i tae te heke. E mahara ana au te wā e tino nohinohi ana ia, e tino pīwari ana. Ināianei, he kaha hine rēhia, he kaha raukatauri, he kaha wahine atua nei. Tino hikaka au ki te kuhi ki te wharekura, engari, ae, ahua matuku hoki. He ahua pouri ahau engari he wahanga ono o taku ao. Ko tētahi o aku whāinga kia mīharo ngā tamariki i ā rātou mahi. Ka hoki atu rātou ki te kiriata, ki te mātakitaki, ka whakaaro ake, whā, tino, tino nīti ahau! And we're on now. You're very good. Arā e te iwi, ko te Kura Kaupapa Māori o te Kura Whakapūmau i te reo tūturu ki Waitaha tērā, arā ko rātou te kapa whakamutunga i te rā o te Wenerei, arā ka tū rātou hei te hauwhā ki te rima karaka i te ahiahi. Nā reira, kua tae mai tētahi o ngā, ā, o ngā kaihaka, kua tae tawhiti mai i tēnei rā ki te pōhiri o te Mana Kuratahi. Tēnā koe, mōrena! Mōrena. Kei te pēhea koe i tēnei rā? E pai ana. Pai ana, nā reira kua tae mai koe mai i hea, ko wai tō kura, nō hea koutou? Um, kua tae mai mātou mai Whanganui, um, ko te kura o Kokohuia. Um, Nā reira, ā, kua tae mai koutou ki roto o Tauranga Moana i mua i te kura, mana kuratahi? Kao. Kao. Nā reira, he aha ngā, he aha ngā ā, mahi kei a koutou ā, i tēnei wiki? Um, Ko te prakatihi pea. Kei te pēhea ngā haratau mā koutou o te awa? Um, e pai ana, he nui ngā mahi kei te aroaro, but ka, tu, ka tutuki. Nā reira, e, a, kei hea koutou e noho ana ki Tauranga Moana i tēnei wiki? Um, kei hei marae tātou, um, Kei waho i a Te Puke. Mm, nē. Nā reira, ā, ā, he aha ō kōrero akiaki, ō kōrero ā, whakakipakipa ki ērā atu kapa e tū ana i tēnei wiki? Kia tū maia, kaua e āwangawanga ki ērā atu kapa, just kia hari, kia koa. Āe rā, nā reira e te iwi e rongo mai ana koutou kia hari kia koa ki runga i te atāmira, nā reira ka tahuri atu te toki pounamu ki a koe e Regan. E tū takarerewa ana te opa tau, te ope taua o te Mana Kura Tahi i tēnei wā tonu e prakatihi ana, e whakaharatau ana mō te manuhiri e tatari mai ana ki waho rā. Heoi anō, i tēnei wā tonu, ka mokowhiti atu tātou ki tētahi o ngā pūrongo mō tētahi o ngā kapa haka nō roto mai o Te Reo o Te Uru, o Te Kura Kaupapa Māori o Te Āti Haunui a Pāpārangi. Ki te poi! Ki te tino harikoa, hikaka hoki, engari just a little bit mataku, nā te mea ko au te kaitātaki and me ārahi au te kapa. Kia tū rangatira hei kaitātaki. Ko tō mātou whakaeke e kōrero ana mō tō mātou whare haka, tō mātou whare tapere, ngā mea me ako ngā tamariki o Whakapūmau i a rātou i konei i roto i tō rātou whare haka. Tino rata au ki te like motete i te timatanga me te like haka i te whakamutunga. Kei tō mātou taha ētahi tamariki kua roa e piri ana ki te rōpū. Ko Te Arini tētahi. Koinei pea tana tū tuarima mō tēnei kapa. I whakaina taku turi e rua wiki i mua, i tērā wiki kore au i tae te heke, engari i tēnei wiki i tae te heke. E mahara ana au te wā e tino nohinohi ana ia, e tino pīwari ana. Ināianei, he kaha hine rēhia, he kaha raukatauri, he kaha Wahine atua nei. Tino hikaka au ki te kuhi ki te wharekura, engari, ae, ahua matuku hoki. He ahua pouri ahau engari he wahanga ono o toku ao. Ko tētahi o aku whāinga kia mīharo ngā tamariki i ā rātou mahi. Ka hoki atu rātou ki te kiriata, ki te mātakitaki, ka whakaaro ake, whā, tino, tino nīti ahau! Ko tētahi o ngā kōrero i puta i te kaiako o tērā o ngā kapa haka, ko te kōrero kāore rātou mō te haramai ki konei ki te tākaro māpere anake. Nō reira, koira te taumata e whāia ana e tēnei kura nō roto mai o Te Awa Tipua. Heoi, i tēnei wā tonu e whakariterite tonu ana te hau kāinga i a rātou anō, engari, hei ā Wenerei te kapa haka nei tū ai hei te hauwhā ki te whā karaka, Ka tuku atu i ngā kōrero ki a koe Shakayla. Ka huri taku titiro ki te, te, ki te tauihu o te waka a Māui, ki reira a te rōpū o Te Pītau Whakarei, ko rātou ngā toa whakaihu waka o taua rohe hoki. Anei tā rātou pūrongo. O Te Pītau Whakarei e whakaatu ana I te mana motuhake tō mātou wāhanga i roto i tēnei o ngā kura, kua roa tēnei kapa e haere ana. Ki taku mōhio, i roto i te 20 tau pea, tēnei kapa e tū ana i roto i ngā momo kaupapa o te hapori nei, o Whakatū, huri Te Waipounamu hoki. Atu i tēnā, ka titiro ki ngā āhuatanga o tēnei rohe tonu. Arā, ko te pakohe tērā, tētahi o ngā kaupapa ka haria atu hei poi mō tō mātou kapa i tēnei tau. Some of our items is about how our kids are not haututu. Like our, the rumours going around about us are false and we're here to prove that to you. Probably my favourite part is um, the haka because like where the boys get to shine because the girls are always in front of us and like most of the time they're shining and we get to shine. Most likely the wātea, it starts with a really good vibe and then it goes into like, hey, we're here, like, don't ignore us, you know? Pretty proud for my rohe, you know. It's pretty nice to perform for a place that I've been for, uh, been at for 12 years. It's really nerve-wracking, but I'm really excited to see the groups up north. I hear that the north sometimes have been talking about us being useless, but I'm ready to show them that we're not as useless as they think. Ko te kapa haka o Te Pītau Whakarei tērā, nō Nelson Intermediate School, nā reira ka tū rātou hei te rā Paraire, hei te 10 karaka i te ata. Kau e haere tawhiti, engari ka hoki atu te toki pounamu ki a koe e Ria. E kare mā ko te kura e whai ake nei ko te Kura Kaupapa Māori o Ōtepau nō roto mai o Tauranga Moana. Ana, ko tā rātou hōtaka i tēnei tau nei e whakaatu atu ana i te mana, te tapu, te ihi me te wehi o tā rātou Tauranga Moanatanga. Tēnā, mātakitaki atu tātou. He mahi nui ki te pōhiri mai i ngā kura katoa o te motu, ki te taha o Te Pūwhāriki, Te Whānau o Te Maro, rāua ko Te Kura Kōkiri. Ko tēnei taku mea tuatahi e rata ana au ki tēnei mahi. He tino nui tēnei mahi ki ahau nā te mea ki roto i taku whānau ko au te tangata tuatahi ki te mahi i te kapa haka me te manukura o te kapa, so tino hikaka. He aroha nui taku whānau ki ahau mō te mahi kapa haka, kei te pirangi au ki te mahi tonu ki roto ki taku whānau nā te mea tērā pea ka mahi aku tamaiti te kapa haka. Kei te ako au pēhea ki te tiaki ngā i ngā tamariki, pēhea ki te kī atu me whakarongo rātou. And he pai nā te mea kei te āwhina au i ngā, ngā tutors me ngā tangata i āwhina i a mātou. Ko tēnei rau aroha. Tēnei pōhiri ka tino pai, ka pōhiri atu mātou i ngā haka nō motu kē, nō whenua kē ki Tauranga Moana me te mana kuratahi. He aronga nui nā te mea me mahi mau rākau me te taha o ngā hihi o Kōpuparapara i āwhina mai ngā kōtiro i te mahi i te mau rākau i ēnei tau e rua, e toru. E mihi ana ki a ora rā. Tino hikaka rātou mō te tū ki Tauranga Moana i mua i te motu o Aotearoa. Ko te reo te take. Ā, ko te kura o Ōtepou tērā i tēnei wā e tahuri ana i mātou ki te pōhiri, anei kei taku taha, ā, ko te kaiwhakahaere, te kaitaki o te pōhiri. Ki te pōhiri, ka huri, tahuri atu mātou i tēnei wā. Oi, ka mau! those boys come I could hear someone talking on our live. We need. So the ex-grenade shot. Because they're not saying anything. They're just saying kōrero. I noho. Tū mai rā koe rā te Kuini mō tātou katoa e noho nei e tangi nei mō koutou, koutou tēnei. Nō reira ka huri ake ki a koutou katoa, nau mai, haere mai. Haere mai rā ki runga te karanga o rātou ngā kura tuarua o te motu. Hora mai rā tātou ki te ake o rātou mahi i tēnei rā. Koinei rā te pai o tēnei, tēnei wāhi rā. Hara mai rā koutou rā tamariki whānui tonu ki runga o tā tātou whenua a Ngā Pōtiki. Koinei te kōrero aroha nui ki runga i a koutou i tēnei rā. Hara mai ki runga tērā kōrero ki runga i a tātou i tēnā. Koutou rā rangatira, nā ngā kura māhita hoki rā, hara mai rā ki runga tātou hoki a koutou tamariki. He nui hoki rā te aroha e kitea ake rātou katoa e noho ana i tēnei rā. Ā, kāre nui ngā kōrero, hoi anō, kai a koutou ētahi o koutou i tā kōrero i tēnei rā. Ā, tērā tērā mihimihi ki a koutou katoa, tēnā koutou, tēnā koutou, kia ora tātou katoa. Nā, koinei rā te mihi atu ki a tātou katoa. Ka nui rā te mihi atu ki a koutou. Tēnā koutou, tēnā koutou, kia ora tātou katoa, kua kahuri. E te huihuinga tāngata. Kia tau iho mai ngā manaakitanga o tō tātou Matua nui te rangi ki runga i a tātou kua whakarauika nei. Kua tae mai tātou i runga i te karanga o te rā. Uhi mai te wa e rokoroto ko taku puta. He puta nui te puta, he puta roa te puta. Ū, e ku, e ku, e ku, e ku mai te io. E ka eke te wiwi, ka eke te wawa, ka eke te papa wairangi tumuhui. Hei ka eke, hei ka eke, hei ka eke. Ka tira Tauranga Moana. Ngai Te Rangi, Ngāti Ranginui, Ngāti Pūkenga, Tūkairangi, kei te mihi atu ki a koutou e karangahia nei ki te motu, ngā kura o te motu kua whakaeke mai nei ki runga i a koutou, karanga mai, karanga mai, mihi mai, mihi mai, whakatau mai, whakatau mai. He hui whakahirahira tēnei. Te kitenga mai o ngā kura katoa o te motu. E taetae mai nei ana ki roto i tō tātou whare e tū nei. Nā reira e mihi atu ana ki ngā rārangi maunga, e mihi atu ana ki te moana e karekare nei. Karanga mai, karanga mai, karanga mai, karanga mai. Kua tātou mate kua ngaro atu rātou ki te pō. E taea te pēhea e tātou mai e kīia nei te kōrero. Tēnei mea te tangata ka whānau mai ki te ao. Erangi he torutoru ngā rā mōna i runga i te mata o te whenua. Te taira, te taira, te taira e pari ana ki hea? E pari ana i a rātou kua ngaro i te ao, kua riro ki te pō. E papaki tū ana ngā tai ki te reinga. Eke panuku, eke tangaroa. Eke panuku, eke tangaroa. Whano, whano, haramei te toki. Ahau ia, ui e i taiki e. Ka tira e ngā mate tini. Koutou kua hinga i roto i te tau. I roto i ngā marama, i roto i ngā wiki, i roto i ngā rangi kua taha ake nei, ko koutou tēnā kua hipa atu, kua hīwhai atu rā koutou i runga i ngā kōrero kua whakataukitia, e kīia nei ngā rāngai momo e taka atu ana ki tua Nukutaurua, e kore a muri e hoki. Haere atu rā koutou. Ahakoa ngā mihinga tangi ki a koutou, e kore e taea koutou ki te hoki whakamuri mai. Kore e taea te whakahuahua i ō koutou ingoa, te kaha tini hoki o koutou kua hinga i roto i te tau. Te tama, te waka o Tamarereti kua kī katoa ki a koutou. Nā reira haere atu rā, whakangaro atu rā koutou. Ki te pō nui, pō roa, kōueue i te moe. Haere atu rā, haere atu rā, haere atu rā. Ka tira e tātou nā, ko rātou ki a rātou, te hunga mate. Ka whakahokia mai ngā rārangi kōrero ki a tātou te kanohi ora. Nā reira, e aku rangatira, Kāore tēnei hiahia nā kia kūmeratia i ngā mihi. I te mea te kaha tini hoki o ngā kaikōrero e noho ana ki tēnei taha, ki tō koutou nei taha hoki. Nā reira, koe anō, kia tau iho mai ngā manaakitanga a te Wahingaro ki runga i a tātou e whiwhi nei, tēnā koutou, tēnā koutou, kia ora whiwhi mai tātou. Whare, ko Te Aupōuri, ko Ngāti Kahu, ko Te Rarawa, ko Ngāti Whātua, te tāhuhu nui, ko Ngāpuhi tonu, nui tonu, ngā kura o Te Tai Tokerau e mihi atu ana, e tangi atu ana ki a koutou katoa, tēnā koutou, tēnā koutou, kia ora huihui mai tātou. Mauri tōtika taku anga ki o tātou tamariki. Otirā ko rātou rā wērā hei whakamāpuna kau ake rā i te rētōtanga o tō tātou ao. Nō reira rā kei ngā tai whakarunga, kei ngā tai whakararo, kei ngā taiohi o te motu, kua wairere mai nei ki Tauranga Moana. Kua roa rawa te rā, te wā, e tāwara ana ō koutou waha. I te mōkarakara whakawai o tēnei umu e tāmia ana. Kua tae rā ki te wā kia hūkea ake rā tēnei umu. He aha ngā kai o roto? He kai, he kai, kia mākona ai a Rōmaraewa. He kai, he kai, kia toka ai te manawa. He kai, he kai, kia mōruru ai te whenua i te ihi, i te wehi, i te mana, i te tapū o ō koutou maunga whakahī, ō koutou awa whakatere taniwha, ō koutou iwi, o koutou marae, o koutou hapū, ō koutou whānau. Ko koutou rā tērā, ngā whetū pīataata o tō tātou ao. Nō reira ka tīkina atu rā, ka tāhaetia rā ahau ki ngā kōrero a taku whaea a Turuhina. E mea ake nei, tukuna ō koutou rama kia hika, kia whita, kia mumura mai rā. He tika rā tērā kōrero, ahakoa ko ētahi o koutou i te mutunga mai o tēnei kaupapa, mārama ana rā te kite, ka eke rā koutou ki te te toa whakaihu waka. Engari rā ko koutou kāre eke ki te toi te te toa whakaihu waka, kaua rā e tukuna ō koutou rawa kia weho. Engari kia pūkauri, Kia pūkauri i roto i ngā rā, i ngā marama, i ngā tau kei mua i a koutou. Ka oti rā ko koutou tērā te whakakanohitanga o tō tātou iwi, hei ko te iwi Māori tēnei e ngunguru nei, e ngunguru nei, e ngunguru nei. Nō reira, tamariki mā, tēnei rā te tuohu, Te tū whakaiti ki mua i a koutou e mihi nei, e mihi nei, e mihi nei. Otirā ka tū ake rā ahau ki runga o Pūtaua ki kai raro iho rā ko te riu o Kawerau. Ka takatūnuku rā ki runga o te tatau o te rangi, whaitua rā ko Hikurangi, whai raro iho rā ko te wai o te hau ko Ngāti Haka, ko Te Patuheuheu. Ka tika rā taku haere Ki te ika whenua ko Tangiharuru e ko Ngāti Manawa. Ka takatū-nuku ka takatū-rangi. Ki te whāiti nui a Toi e ko Ngāti Whare. He rangi pūkohu au ki runga o Tarapounamu, hei raro iho rā ko te kōhanga o Tūhoe Pōtiki. Maumau kai, maumau taonga, maumau tangata ki te pō. Hei runga rā ko Hīrau, ko Manawarū, ko Maungapōhatu, e ko Parekire. Kia pūhia rā au e te hau o Kiwa kia tau atu ai ki runga o Parekohe, o Hākitaha, o Taiarahia. Hei raro iho rā ko te kāinga o te riri, hei raro iho rā ko te Ruatoki o te teira o 2000. Ka tāwhana kau atu au ki runga o Puketī, e ko Tarahiui ko Tāneatua. Rere tika tonu rā taku haere, Ka wainui te whara, ko Kāpū te rangi, ko Toi te huatahi. Toi te kupu, toi te mana, toi te puoranga. Hei raro iho rā ko te kūreitanga o Mātaatua. I Whakatāne ko Ngāti Awa te toki tē tangatanga i te rā, tē waewae i te wai. Kōipa atu rā ki Pāroa tōtara. Tīmatamata atu rā, rā ki te Rangitaiki, e kōtekoteko ai a Tūmoana. Anei rā, ko ngā awa, ko ngā wai e keri atu ana, a ki te Rangitaiki. Anei rā, e tū nei, e mihi nei ki a koutou. Hai te hiku o te ika, ki te upoko o te ika, whakawhiti atu rā ki te Waipounamu. Tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa, e tau ana. Tautokohia ngā mihi kua mihia. Ngāi Te Rangi, Ngāti Ranginui, Ngāti Pūkenga, Mātaatua, Takitimu waka, Tēnā rā koutou. Nei rā te tauihu e whakamiha atu rā ki a koutou katoa. Ko koutou i atawhai rā i te taonga o te tauihu i waenganui i a koutou e ono ngā tau kua tatū ki a koutou. Nō reira ka tangi te koa o te ngākau ki a koutou me a koutou manaaki. Anō nei, kua rangona pea ko te tauihu e tū ana kei roa anō ngā kōrero, engari kua rangona. Kua rangona. Ko te kaupapa nei, ana mō tātou nei tamariki, nō reira ki a koutou katoa, koutou ka eke te atamira, koutou kua whakawai kia whai tūranga, e toa katoa koutou. Haere tonu rā, haere tonu rā ngā mahi a tātou nei tūpuna. Tēnā rā koutou. Ā, ehara i te mea ka whakatōroa ngā kōrero, te tahuri rā ki taku pāpā, mehemea kua rite, engari kua tau kē ki au nei, engari i pēnei hoki i te roa o tana kōrero. Nō reira ki a koutou rā, nei rā te tauihu, e mihi ake ki a koutou, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā rā tātou katoa. ihu mau tohora tāpapa ana te rai o Kō. He mate te whakamā e whatu, Ka waipuri tō ringa te waka, I ko te uira hau te rangi i ngā o te whenua, I ka hui, tapu te wai tapu te tai ki te rā tō Awatea, Heke arawa, whakaeke matamoe waipiko huihia rūrima tūtū tara nō mua iho koe. Rukuhia te hāpuku, te wheke, tapu te moana. Tōia tō hope hāmata tūturu te koko ngā tamāhine a Te Whakatōhea. Takahia te pipi tahe aku pōtiki pākihi kura ki uta, kura ki waho. Kapakapa huki te wai para e i taka ko te one. Oku e oho kai kirikiri tuatua wairaua te kai a te ngarorokonga. Totohia atu totohia mai. Mai ngā kuri a Whārei ki Tihirau. E i te tapu o Muriwai e. Mā te Atua nāna nei te tūmanako e whakakī tātou ki te hari me te rangimārie i runga i te whakapono. Tēnei mea te whakapono, te matihere o te ao kiko ki te ao wairua. Ko tātou Matua i te Ariki, te Rangi, tūāioio, ā, wāioio. I a te tangata e hopu hā, ko te whakaaro nui ka whakahoki atu whakamoemiti me ngā whakawhetai ki a ia. Kai ngā mate o te wā. E tika ana kia kawea mai te mate a te tōtara haemata nō Nahanai mahi tonu nei ka hinga a Nehumoana kei ko tōna uhunga e takoto tonu rā i te take o tōna maunga a Mākeu. Rangi maunga maunga kaho. E tika ana kia kawea mai tōna mate ki ēnei mahinga, te, te mahi kapa haka. Nō ngā tau, koia te kanohi me te reo o ngā whakataetae kapa haka o roto o Te Whakatōhea, o roto o Te Whānau-a-Apanui. Nō reira rātou ki a rātou ki te nui o te tohu. Huri mai ki a tātou te ora. Te taku ariki nui pīni ngā wai hono i te E noho iho nā koe i runga i te ahurewata, kia tau iho ngā manaakitanga ki runga i a, otirā te kāhui ai. Nō reira kei ngā mātāwaka. E ū tonu ai ki te kia mau ao Māori, te taunga, te taunga waka. Kawea mai te āpōpō, te ātaahuatanga o tō tātou, o ā tātou tamariki. Ko tā rātou waimaria kua toremi katoa rātou i tēnei mea te ao Māori. Nā reira, kia whakatauiratia te tauira o tō tātou kaumātua, kia iti noa te, te, te kupu, nō reira, huri noa tō tātou whare, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa.